current kering hingke o powder no sama fulu ful kangke thanda dipor kaham mai jai tongwang dipor ni atom samayo kang ka ba gang lagu do te dal roksa phungo somanta isa kha ka gangla ba khana no thongjo suka gang là do gas ngu tini phungo block se khajak liya ramale kisa bizing thanga tai tini chadung wa su tung yam ya wati phaiga kisa nya sala se tung khang ka wa sare wati phaiga de nya te mia cricket final India by Sri Lanka Asia ka final abo nai aram rang suka ta mala Sri Lanka ro 50 run se khaima no all out dang thang ka angka ba India ro mo mo pa sira bile kan cha pe gina cha ba ye malai nai Hello, ang Norokno tabuk kaisa skin analysis khai phunongnai CureSkin app ni through tui hingke norok abono nai tongdi ang Norokno bahai ke khlai phunogana hingke norok nugui mangkhana ang bahai ke skin analysis khai o CureSkin app ni through tui nai di hingka ang taung Norokno phunogana ani skin agini sai besuk better angkha besuk improve angkha screen o nukna ani makhangni botrai ni dagrok tabu komori thanga ngai nai di besuk jorati improvement ngai phaike ang belai no tong thoka ani skin hamui phaimani nugai norok ni problem no share khaimano o app ni through tei norok ni jesa botrai ni dag phano jesa pigmentation rok phano makhang susai rok tong phano norok share khaimano hanke aroni doctor rok norok no recommend khainai hanke norok no product ki drenai abo 4-5 ta si only norok abono fulka hanke norok ni je skin ni problem ngo abo jotun hamai thangbai nai reason kha just only all app simia oroni doctor rong ni recommendation te borong ni product rong ni entire skin problem ni solution ngai so ani skin bo oroni doctor rok by suggest khaijagai no hamu jeng haino market rogo podre pod tam hinai cream rok tam rok pai full layo abo srapsa jorate simino kaham khairo but ulokheno hamyang ni thango mane amte ngai phayo but oro hangomte ya o CureSkin no hangomte ya borong ni o product no use khaika hangkai norong ni skin ni problem ni solution ngai no ngai aban bagai no ango CureSkin no khe belai kheno chajago anoron doctor rok sawo jesuk satung tung ya phano satung go to chung emne no sunscreen phunla nango but jesuk satung tung ya phano like tini satung tung ya ani yango ngai wati tong phano apru phano norok sunscreen no use khaji hinai obongkha sunscreen omokhe ani skin type ni bagai te omo pregnancy safe pregnant woman rogomo fuli mano ngai abo ni bagai borok suggest khayo satung tung ya phano norok jesake phano salo hangangke sunscreen full di hinai nai angke to fulo awon bagai na ani makhang bo healthy ngai tango te shine bo nukjagai tango te borok ano diet plan boriwo hinke ang abono bo follow khai tango so omorok jotono ano help khaika ani skin no kaham khairina ni bagai hinke ang every month no oroni doctor by appointment nawo kai hinke abono ang every day no ani tam hinai skin no changes nugui phayuta mane ani skin ni problem rok hamai thangota
tei ang jes jaga thangpano sunscreen no use khayo hingke omti hai chikon tips belai kheno nangmani but baksa borok obono tam hinai obono khel khaya gabon bagin bong skin rok damage ngai thango like wati phaipru rogo mashing rogo ei satung sukri blatam sunscreen fulna nang amde hai rok hinbai uta but fulna nango salo hingke jeske pano sunscreen fulna ni nango nang phataro nongkor kangketa so omte he chikon mikon doctor rogni tam nai tips belai khano nangkuk mani abono cheng khel khainani nango so ang norongno advice khayo norokbo o CureSkin no download khainai norongni problem norongni skin ni problem rongno share khaidiaro ni doctor rok bai borok norongno kabangma no question khainai norok abono thik ke answer mar nai ni like ni skin ni problem no sungnai tam problem tong ni skin no amte he sungnai hingke norongni je problem tong abono share khaidi hingke norongni skin problem mani mote borok norongno rinai product hingke a product no norok use khai nai di waisasuk belai no kaham result manai hey norok bonorong skin ni problem hamna muchung hangkai o app no download khai di ang link comment to pin khai renai te description box bo renai hangkai norok tikisa kom ke paina muchung kha hangkai ani coupon code bu use khai mano ani coupon code ungkha TN 250 hingga abono use khai ka hangkai norok 250 rupees off manai paikangkai norongni product paikangkai but omo bo limited offer si only ani 100 ani puila 100 subscribers je order renai sakang borong no mannai so download khai di CureSkin app they healthy skin mandi ama thaili kalang mani sida bang mani motam ka chabanai palamayang tongkhangkai nadi zabra sase phebe ko thanai ma se sap khlai mani yang ani jaku mora kaisa thai dong hai kiribo tong plaza ko tao ke kisa nok rok phargana ani nokshi boisida rampra sukha kokmang gamo hangkang ship tok jago ta mane phar tok jago ta malabo kisa kolong tong bla hangkang o baimang no pharo nge teisa tera tong khoma nai tu goi thepai mar bai nei phungo besak kesang ni tong ta satong stung pheu ke polo ma to wa karin kering ke o powder no sma phulu phul kang ke thanda ngu pais nai jong ke chikun tia sing ke ba 20 rupees yomo omong kha horni mui khun gudok khainai te obono hungkai ang mosdeng sanai mosdeng thol sugo nge te tam songanai saimea ko ang khate songna rong mu sungya bokhe horo thokne mui sana nangphu ulta horo se thokne mui rok sana nangphu gabon bagi tam songanai saimea ko tabo mo moni dong tu hor kom ke rakha kholo ke regna tui logo na mikiteng rogo milogo regna milogo luna nang tong suka kai tabo thang tong I koro ha jabra mang bai sukata I ko milog bokai re mani tabo gangoro tui lusinai dakti tordi tabo ke rabar maronai po ano saiklango kisa rodi hinai ang dili to roya bo samung rok khai dong hangkai bijing tong hangkai ang marota hangkai tabo pamoro bai hangkai ani mamui bo box hajak aborok songbai ke hangkai ang paikha rest khai dong mangkha yang mosdeng bo mun kha hangke gudok bo munna naikha mo paikha ni samung horni mamui songbai kha tabo khai himgrana nukawa 1 ঘন্টা se himunai
Kolonte habai tuku sinai tuku baiman pore ang norok bai hainu hai malai finai kaisa kok sana tong norok no norok comment khai sungmani abo kok sanai hingga tawa ang kisa himgana do tuku bai kha tangsi thandang shu hinggai ang norok no sana himani kaisa kok abo norok ni kok no norok sungmani ta bai neng jerai jelada hamjak bwrwi hamjak nai hanggang tau sawane tamo jela tamo bwrwi jela bo bwsano bwrwi bo bwsano hanggai nijini bwsano sabo hamjak yatong hanggang chulangthung bwrwingthung ang kunino hamjago jerai se kaham ke ajaithung healthy ajaithung hani ma wansugu o time hangata hangga abono bwsano kuno dino ta basidi bwrwingthung chulangthung abo bwsano bole borok no bole nini hoite no phai bole hingke abono hamjak di chela phano bwrwi phano bwsano hingkai khaklai norokani answer manbai khena hingkai tinini blog bo oron paiswane tinile ang salsan blog pai rekha hingkai next time phaifiran tersa katal blog tu boi hingkai mai shokoi dongha hingkai tawok tongrashwana jotuna hambai nai tongmaiman bagai tei anon last video je anon support khainai rok je ani kok no bujinai rok aborok no belai khena hambai no rok ani kok no bujimani bagai norok ni bkhao ani bagai belai no hamjangma tongna belai no bujimani tongna bagai norok asuk bujibayo hingkai haino hai phayana teisa blog tu boi tinin jorate asuk no horka ham